Macam-macam lah itu ya. Kalah lo den ni. Kalah baa. Tato a ko? Tato taruang. Taruang jo, apo ko, taruang lalap ceknyo. Kak curiga den caliak tato a. Berarti samo taruang den ko. Samo baa ko. Ko panjang dah, panjang ko dah. Main-main dah. Bacaliak-caliakan ko urang foto taruang ko. Kada partamo kali den caliakan tu urang mambueknyo. Ah, baiklah. Set. Tak bagak den dah. Iyo, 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 iyo. Preman lah kini. Ah, nan dah kakok ko. Ko ayam ka batalua lu ah. Ma batalua? Aponyo, tampek batalua alun dapek deh. Kama ka dicari ko. Ko jadian set ko ah. Ma ayam batalua. Diagiah apo ko ha. Ko. Tak alah karajonyo lah. Enggak, iyo, iyo lah, tak. Ayam ka batalua. Angek-angek dek nyo balalu. Urang dak iko, dak iko, ko tu cucuak-cucuak lah iko ayam tu, ma namuahnyo. Ai,